Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan Bu RT, channelnya Bu RT. Kali ini Bu RT seperti biasa akan memberikan obat resep tradisional untuk mengobati batuk-batuk ya, ibu-ibu, bapak-bapak, anak-anak kecil juga yang selalu batuk-batuk aja. Obat apakah itu yang sangat manjur dan sangat mujarab sekali tentunya ya, dalam sekejap dia tuh akan batuknya akan segera reda. Nih Bu, pakai ini Bu ya, nih. Pakai bawang merah Ibu. Cukup dengan 2 siung bawang merah ataupun mau ditambah lagi 1, boleh nggak apa-apa ya, jadi 3. Nanti sama kita tuh diparut Bu, diparut ya ibu-ibu. Ini untuk dosis orang dewasa. Bisa juga kalau untuk dosis itu anak-anak kecil, misalkan umur 5 tahun, 4 tahun, 3 tahun. Kalau dia mau minumnya Ibu, tentunya dia tuh boleh juga. Dia kalau mau misalkan pakai ini, minuman ini resep pakai bawang merah. Ya tentunya kalau buat anak-anak ya, dosisnya dikurangi. Cukup 1 aja ibu-ibu. Sebelumnya mari kita pakaikan dulu bagaimana caranya membuatnya. Kita diparut ibu-ibu ya, diparut dulu dengan 2 siung bawang merah, diparut dulu. Dan kita nanti akan diseduh dengan pakai air panas. Kita nyalain dulu ya komponen. Nih, cukup dengan setengah gelas air kita dipanasin dulu ya ibu-ibu. Tentunya dipanasin dulu airnya ya, biar kita panas. Jadi kita menunggu airnya biar panas dulu dan mendidih. Kita diparut-parut dulu bawangnya. Bawang harus diparut dulu ya ibu. Jadi kalau si ibu lagi batuk, minumlah parudan bawang merah 2 siung. Diseduh dengan setengah gelas air panas ya ibu-ibu. Cukup dengan setengah gelas air panas. Dan ibu juga tentunya harus berpantang, ibu bapak yang lagi batuk-batuk, anak-anak kecil juga harus berpantang ya, jangan minuman es, khususnya itu es sangat, kalau ibu pengen sembuh ya. Jadi pantanglah, jangan makanan es tuh. Apalagi jangan bagi ibu sama bapak-bapak yang suka merokok, jangan merokok dulu. Itu sama juga Bu, menimbulkan bakal jadi batuk-batuk Bu. Bapak-bapak jangan merokok ya, ibu-ibu suka merokok nih. Jangan merokok, jangan ngopi juga, itu juga sama ya ibu-ibu. Kita parut dulu ya. Nanti kalau ibu-ibu bapak-bapak batuk-batuk terus, minumlah misalkan sehari 3 kali ya. Pagi, siang dan sore tentunya ya ibu. Dan jangan lupa si ibu bapak harus berpantang ya. Jangan minum minuman es kalau ibu bapak-bapak, anak-anak kecil, adik-adik kecil pengen sembuh, pengen cepat sembuh. Jangan ini ya, jangan minuman es. Es itu sangat sekali berpengaruh pada batuk, jadi susah sekali. Kita parut-parut dulu ya bawangnya sambil menunggu airnya panas gitu. Ini ibu-ibu sudah selesai nih jadi parutnya. Ini udah selesai Bu, airnya udah mendidih. Kita tumpahi di Bu nih. Airnya panas nih. Dia diseduhnya tuh harus pakai air panas, enggak boleh pakai air dingin Bu ya. Jangan pakai air dingin, nanti dia enggak menyatu, nih. Aduk-aduk nih, diseduh ya, pakai air panas nih. Setelah ini ibu tentunya ya udah nih, udah panas nih, disaring Bu, disaring ya ibu ya nih, disaring Bu nih, disaring pakai saringan, disaring Bu pakai saringan ya Bu.
Udah gitu nih, udah dapat nih setengah gelas ya. Terus lalu dikasih apa, jadi biar kita minumnya enggak terlalu kebauan ya, biar agak begitu enak tuh. Dikasih gula pasir. Nih cukup 1 sendok kecil ini aja ya, dikasih gula pasir. Kasih gula pasir Bu. Minum ya Ibu, bagi yang batuknya udah ini nih. Bagi yang batuk-batuk melulu nih, minum sehari 3 kali. Pagi, siang, dan sore hari. Dan obat tradisional ini juga berlaku buat anak kecil yang di bawah umur 5 tahun, misalkan 4 tahun, 3 tahun. Kalau emang dia mau meminum ramuan ini, nggak apa-apa. Kalau misalkan seandainya dia nggak mau ya, jangan dipaksa ibu-ibu ya. Karena kenapa ini kayak bawang ini? Ini kan air bawang merah itu jadi apa ya? Di tenggorokan jadi panas. Panas sekali gitu ya. Jadi rasanya itu. Makanya jadi kalau udah minum ini dalam seketika batuk-batuk, ibu tuh, bapak-bapak, ada remaja putra, remaja putri, anak-anak kecil akan segera sembuh. Tentunya nanti setelah udah dingin ya, ini diminumnya setelah udah dingin baru diminum. Jangan masih misalkan panas-panas masih diminum ya. Nanti kita tunggu dulu sampai dingin dulu. Ya Ibu, bapak-bapak, demikianlah obat batuk tradisional yang sangat manjur sekali dalam sekejap. Buktikan aja ibu-ibu, bapak-bapak sendiri ya. Jadi sampai di sini aja Bu RT membuat video yang terbaru. Jangan lupa ya, di like jempolnya, di share ke teman-teman bila bermanfaat, dan jangan lupa pula di subscribe channelnya Bu RT agar nanti kedepannya bertemu lagi dengan video-video Bu RT yang terbaru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa dengan video Bu RT yang terbaru.